Beth ydych enw chi? Julia Hawkins ydw i. Ble ydych chi'n byw? Wel, fe ges i fy magu yn y Bonffain, ond dwi'n byw naw yn Cwicawol. Oes teulu gyda chi? Mae teulu gen i, mae bachgen 7 oed gen i, Iowan, a efeilliau 2 oed, Erin a Manon. Beth ydych chi'n wneud yn eich amser hamdden? Wel, a dweud y gwir, does dim llawer o amser hamdden gen i, achos mae efeilliau 2 oed, mae tri phlentyn dy fi, a dwi'n gweithio fan amser. Dwi'n mwynhau wneud pethau gyda fy nheulu. Dwi'n hoffi sgïo unwaith y blwyddyn a darllen os mae digon o amser dy fi. Ble ydych chi'n mynd i sgïo? O, wedyn ni'n mynd i'r Alpau, i'r Ffrainc fel arfer i sgïo. Ers pryd ydych chi'n dysgu Cymraeg? Gwnes i tygau Cymraeg ail iaith yn yr ysgol amser maith yn ôl, ond wedyn es i tramor a des i'n ôl i Gymru tua 8 mlynedd yn ôl a dechreuais i ddysgu Cymraeg eto wedyn. Pam o'ch chi eisiau dysgu Cymraeg? Wedyn ni eisiau dysgu Cymraeg i fagu fy mlant i fod yn ddwyieithog. Oes neges gyda chi i bobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg? Defnyddio iaith. Sdim os does dim ond tipyn bach gennych chi, defnyddio e. A bob tro ti'n defnyddio iaith ti'n dysgu. A os dydych chi ddim yn defnyddio e, dydych chi ddim yn cofio fe. So just defnyddio iaith trwy'r amser, bob cyfle. Oes uchelgais gyda chi? Ar ôl mae efeilliad mynd nôl i'r ysgol, dwi eisiau mynd nôl i wersi Cymraeg, i wella fy Gymraeg, ac i dysgu sut i ysgrifennu Gymraeg yn swyddogol, achos ar hyn o bryd dwi ddim yn gwybod sut i ysgrifennu Cymraeg yn swyddogol.